Sekarang saya bayangno. Contoh malih Abu Yazid Al-Bustami. Ada ayat wasiqal ladzina taqaw rabbahum minal jannati sumara. Sampeyan ngomong takwa itu digiring mlebu swarga. Digiring ku ya digiring. Siqa maknane napa? Digiring. Abu Yazid nangis. Ya Allah cek celakane wong iku. Wong kok digiring. Padahal digiring mlebu swarga. Muridnya malah bingung. Piye karepe guru-guru? Wong digiring swarga kok malah di iku nang jarak Abu Yazid iku nang ndi wae wong mlebu swarga kok cek digiring. Sesuai muridnya takok. Lah maksudnya jenengan sepundi? Pas iku aku pinggir pangeran dadi aku ora perlu digiring. Maksudnya kelayaban ning ndi wae wayang mlebu swarga kok cek digoleki perlu napa? Digiring. Ternyata Abu Yazid punya dasar, yaitu tadi innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Saat itu orang-orang dekat Allah wis jejer pangeran dadi ra perlu digiring. Piye jajar? Itu orang-orang yang spesial dalam memahami apa? Quran. Lha iku sing dimaksud wa yaqulul asyhadu haula'il ladzina kadzabu ala rabbihim. Ketika orang dihisab itu para nabi dan para wali posisinya jejer pangeran, posisinya jadi syahid, jadi saksi. Saiki sampean tak bedheki, saksi itu ikut diaudit apa ndak? Saksi itu ikut dihisab ndak? Ndak, masa saksi. Jadi mau ngasih setok. Bener Mustafa iku matem mat. Ya Nabi Allah, bener Mustafa matem nggih Gusti. Iki bener matem nggih. Masa saksine dhewe. Nah, orang-orang seperti ini tentu enggak ngalami wasiqah digiring. Saat itu yang kelas-kelas saksi sudah innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin. Nah begitu juga seterusnya. Ada cerita orang kalau mau masuk surga itu ngliwati siratal mustaqim. Jarene iku cilike koyo rambut dibagi pitu, landhepe koyo pedang. Wis mesti cebloke. Ya ada sing ngalami ngono. Itu waqiah. Tapi ana sing langsung sak kedepan tok. Macam-macam. Artinya setiap teks hadis itu pasti konteksnya berbeda-beda, subjeknya juga berbeda-beda. Kadang yang berbeda-beda itu waqiatul hal. Kadang bisa dikias, bisa nopo dikias. Mulane kula suwun sing biasa maca buku terjemahan niku nak fatwa niku ngenteni dawuh ulama, karena ulama sing roh jlimete wau ma'anil Quran. Jadi kowe aja mentang-mentang, "Oh ini ayatnya jelas, maknanya demikian." Jelas mbahmu, jelas-jelas piye. Karena kita yang baca banyak. Pasti perbandingannya seperti itu. Niku dawuh Ibnu Abbas tenggene itqan ana faslun fi muhimmi ikhtilafil Quran. Nek sampean kurang tahqiq delok faslun fi muhimmi ikhtilafil Quran. Jadi fasal khusus nerangno beberapa ayat yang kesannya maknanya berbeda-beda. Ya ada ayat yang kayak la ikraha fiddin. Jadi ayate wong jil, wong Islam apa liberal. Ana ayat fakulul musyrikin spesialis milik orang ekstremis. Macam-macam. Lah ya ora ono Quran kok ayat iki wae iki mboten tadi. Memang konteksnya berbeda-beda. Subjeknya juga berbeda-beda. Kita mentahmilkan juga dalam konteks yang berbeda-beda. Tapi masalahnya kita tidak cukup punya energi untuk tahu maknanya itu beda-beda. Itu kak tunggale ngeten. Wong angger mati mesti petuki mungkar nakir, terus ditakoki marbuka man nabiuka. Sinten Mbah Yai? Sapa wae? Lah anak Kanjeng Nabi kapundhut terus ditakoki wa man nabiuka jawab wis pundi. Mestinya itu kan yang kita tahu kan enggak mungkin pertanyaan itu untuk Rasulullah. Karena tidak hanya Rasulullah, orang-orang yang takwa siapapun ketika mati adalah wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'ad. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Pasti malaikat datang dan menyambut kamu enggak boleh susah, kamu enggak boleh. Lah nek ora oleh susah ngomong karena kire gawa godo kan kacau. Mulane ning dunia kewalian niku masyhur. Dadi marbuka nek Imam Sibawayh ditakoki marbuka iku mungkin akhir takoki iku mane iku mausul ta istifham. Nah, malaikat mungkin akhir atau apal alfiyah bingung ngopo. Itu jek apik Imam Sibawayh jek sopan, paling parah Rabi'ah Adawiyah. Rabi'ah Adawiyah iku sak urip-uripe kok kangen pangeran. Sampai saking senenge pangeran itu kenapa engkau ya Allah Tuhannya orang banyak.
Dia kecewa punya kekasih yang milik orang banyak. Ya Allah, kenapa engkau milik orang banyak? Sanggup senengin pengiran. Sauri-uripe mau ambek pengiran tok. Semua nang ngepol ambek pengiran. Bareng ngono ambek malaikat mungkar takoki, "Marbu, pangeranmu ku sapa?" Nangis. Ya Allah, bukankah engkau zat paling jelas? Siapapun harus tahu kalau engkau itu Tuhan. Niki kaulane jenengan takok jenengan sinten. Nangis. Orang bingung karena ngadepi. Ya Allah, saya itu tidak pernah mengira di dunia itu ada orang yang masih mempertanyakan Tuhan itu siapa. Bukankah engkau yang adharu min kulli dzahir, engkau itu zat paling jelas. Niki kok tesih tangkrep jenengan iku sih. Nangis. Ke wani jawab. Arah malah dihanjuti oleh malaikat. Itu orang-orang seperti ini tuh syuurnya sudah beda. Rasanya muamalahnya dengan Tuhan itu sudah beda. Ini orang-orang yang cara maknani Quran sudah pakai akhwal. Makanya ulama mengatakan ini sudah pakai akhwal. Kalau pakai akhwal ya debatnya lucu. Ibnu Abbas itu kalau tawaf Ka'bah itu dia hanya menyium Hajar Aswad. Alasannya saya menyaksikan Nabi tiap tawaf hanya mencium Hajar Aswad. Jadi kotak yang 4 itu kan ada rukun Iraqi, rukun Syami, rukun Yamani, yang dicium hanya Hajar Aswad. Kalau Ibnu Umar semua rukun itu dicium. Terus ketika ditanya Ibnu Abbas, kenapa kamu mencium semua rukun? Jawabnya, lam yakun minal baiti mahjuro. Enggak boleh dong sama-sama Baitullah. Terus mahjuro dibiarkan begitu saja tanpa penghormatan khusus. Terus dari Ibnu Abbas, tapi saya melihat Nabi hanya mencium yang ini. Ya wis, waktu nek Ka'bah liyane ra ono gunane, anggap ae ra penting. Ya ora ngono, yang ini kan enggak ada selesainya. Cara pandang Ibnu Abbas dan siapa? Ibnu. Ya seperti itu. Terus ada lagi ulama yang cara tawaf itu mesti mundur 1 meter. Niku kula peringatno mbek kanca-kanca sing badhe haji napa badhe umroh. Kena kepengen tawaf mesti sah. Iku menjauhi Ka'bah minimal 1 meter. Itu mujma' alaih sah menurut ulama seluruh dunia. Qadiman wa hadisan, mulai zaman dulu sampai nopo sekarang. Karena secara riwayat Ka'bah itu dibangun itu sudah agak berkurang sedikit dari bentuk aslinya zaman Qawaidin sehingga kalau yang tawaf mepet Ka'bah ditakutkan dia bukan tawaf ngitari Ka'bah tapi dia tawaf dalam Ka'bah. Mulane nek hasil ulama mesti nak tawaf mundur kok Ka'bah. Hasil wong awam seneng parek Ka'bah wis ra sambung. Ya, tapi kowe ngomong ini mari fitnah, tapi ra mbok omong iki ilmu harus kita diskusikan. Sing darani tawaf kan ngubungi Ka'bah. Mulane ning Fathul Mu'in dirangno aja geman mepet-mepet Ka'bah, apa meneh nganti nginjek pondasi Ka'bah. Iku jenenge ora tawaf ngubungi Ka'bah, tapi tawaf di dalam Ka'bah. Mulane pemerintahan Arab Saudi tak anggap pinter. Hijir Ismail sing sisi kanan itu ditutup. Kuwatir kok wong tawaf blusek mlebu hijir Ismail. Nak mlebu hijir Ismail kan otomatis tawafe gak sah, mergo tawaf di dalam Ka'bah. Mulane sisi sing ko Hajar Aswad kan ditutup. Sehingga kalau kita ingin mlebu hijir Ismail ya dari pintu masuk ya pintu napa keluar. Niku perhitungannya ya seperti tadi. Yes ngoten kon kenjimeten ulama. Akhirnya Imam Malik didhawuhi ngoten mbek Imam Syafi'i, Imam Malik duka. Ya Syafi'i kowe ora usah ngomong. Ka'bah ora usah dirubah, wis ben. Tapi niku riyen bangunane ngeten, cara tarah ngeten-ngeten, sekebek. Lah mungkin nek tiyang awam tawafe rasa mergo mepet Ka'bah. Ya ben ana bedane wong alim mbek wong awam. Jadi Pak Malik kanteng ya ben ana bedane wong alim mbek. Jadi kula bolak-balik tawaf ning Ka'bah tak titeni. Kula ora tawafi Habib alim sak donya, sampai wong alim terkenal. Tak tawafi standar, mesti mepet Ka'bah terus mundur sak meter terus nembe tawaf. Yo gayane padha ora jajian, padahal ya saling ndak kenal. Ya kula melok gaya alim akhirnya wong katut-katut. Tapi kira usah kecangkeman sok suci darani sing mepet Ka'bah ras. Wong pangeran niku luwih apik timbang kulo. Nah pangeran darani sah kabeh apa? Wong pangeran Rahman apa? Ya wis keben.
Bener Imam Malik kepen ora roh, sawae sapi ora roh. Tapi nak kowe ya rasa roh orang lakon.